TTAD se hapango kaplai ongmani yaklo juda juda amsini lokorobai malika 16 mande pulen porni kaplai ongnai jiten de borma paitha go goktomani bisingtui lokorokno peacefully tonani bagai kobong morkha jiten de borma abo haikana amsani lukurok borokni hamjakmani candidate no ashalo ganao manai khatung jaklaika ashalo 16 Monday Polinpur kaplai angnai jiten deborma juda juda amsaibo thangai lukurok bai malaibi borokni jingjalni kokno khanamani logi logi amsani lukurok tei sarai khonai rok borokni candidate no khatung jakmani bisingtei eba mosamani bisingtei lamjak soklaika hamjangmani ti mokun dukuti mani yani खाकमी भयो खाकमी भई मन ती शांति में मुक्ति महाकाबू सिनी महाराजा तिनी चाहिँ नि यति देश की प्रति बुसुक फान गदिवो तिनी हजार हजार बरो कबलै थांगा तामने बाकी बखलै किना सुंबो बुजि ताइताव सुंबो तामो बुरा बिसुक नि तंखनाय जेराय खने तिनी बुसुक आनन्द अफार उंनान बागै जाय थानन बागै बचाइरेना नु थक तंथखलायना बागै बतिनी हजार हजार borni sikango mokum tiklai bo kapjak o kamanu gang tini are jeng hojik bosot jak bamprun khaimani bisinga hanga aboto jetingkha tabuk sini man thaile obosho nong sinai abakaisa asa to o asa tina je cherai khonai tongle robbor pise suki shanti thangbai chudin bodisat abo haikeno paithago joto lukorone thani koimong naraka 16 Monday Polinpur kaplai angnai jiten debarma je khaw wansuk tongman slaite kabang jeng margin wero kaplai ingkha obo ekmatro possible ke chini bubagrani jarai obo jeng o result man thani jeng ang as a candidate hisabai ang obono bubagrani full credit nang masao tai obo haikeno tini jeng tini Mandai Nagar Polinpur jeng thangnai je campaign khlaipur rogo kobangma borok suno sarakma tongo ano sarakma tongo je paimani yaklo borni kaisa dabi tongna bo hingke borni logi tongnani tai borokno borni sukhe dukhe tongnani bagui tambangkai o 16 Mandai Nagar Polinpur ni joto taku bukuroni kaisa abo haije thangnai koyak bosor romeo guardian kariman bagui tai abunse sikamo guardian chongjagmani yaklobo bisikni romeo jagabo je chongjaknai borok o jagao temon asuk borok bai communicate khailia se karone tini o jagan borok belai kha khamjak ge abono borok tini ano saka ge abo haikeno wansugui ang tini borni kokno kaham ke wansugmani yaklo borno ang kokri klangma haikeno ang miyani simi tini bahaino phungni simi diponi simi yang sakani simi chengkha ares pararong simi ge joto borok baino malaikha joto borok kaham ke tewi sahaini hai kaplai mani no borok khatung khajake ano lamsoka borok malaini ang belai khe tongthoka tai kha khlaio agami dino je elakani borni jeta borano je samana korno je mansak ang teruk teruk borni abono kisa ulsukangnai pheba khlainai abo haike borokno ang tini to asas rekha tai thamsa tongnani bagui agami dino sini village committee election tongo sini teisa ek der bosor pore sini Vidhan Sabha ngai aboni bagui tabun simna agam seng samung khlainani bagui lukurok ba korong sai thile tini Arespara Noksirai bisi Ruprai bisi tabu boro combine khaini duski bai Uttor Polinpur bisi o jagao o jaga tabu paithak o jagani je leaders rok malaikha tai kaisa kok norni bisiti saklai mujukha jotoni slide sinaro polling station ke 40 ta tongo aron bising joto je highest margin lead khainai hingke mo 16 ni 31 para kolok aji center o jotoni slide kabang prai 90% high 90.43 high o jagao chini joto triprasa lukurok joto rangchani taku buhuchong chini bubakar nasigui borok highest margin borok taklaini o je chongmari borok no highest o center ni bisingo
40 tan bising ama haita tai pai thago ang kaisa belai khe nangkukmani kok ang khachanani muchungo abo hongkai ang tini o je jaga jaga thangai malai mani pore a jagani borokno kaisa ni kok sabo tai tini o jaga bo kung sanai tai lukurokno bo ang kung sanai nokni bisinti khai media taku jong bisinti khai je जों o jaga o je tini o jaga je highest margin bai sing o jaga o bal asuk kwbang margin bai sing o jaga je kwplai wngkha obo ekmatro possible ke joto ti prasarok no bubagra nasigui thanchano hamjagui jotono tini boot rwkha aboni bagui sing tini kwbang margin sing o jaga mankha hingke abono ang koinai jate sini kamini takhuk kamini bukhuk songno sing jate bo hoito bor tabo alka lama wi tongmano bo bujiyang tongmangkho phebo sing abo bai borno जों kwplai wngkha senglabai borno जों thanginai borni nok nukhorogo attack khlainai borni property rok damage khlainani amo haikunu jate mentally sini bisingo ta tongthung ang lukurokno kainai je mansak peacefully mane zero violence khlainai jate जों lukurokno kaisa message rwnai जों thancha ekmatro sini manthai soktai manan bagui o jaga जों agini je kubun dofani borok khai जों rajniti khlainai जों gijing singno जों kemni nok sobailaiyo kemni sompoti soklayo sobailaiyo amo hairok jate wngya twikhai ang o elakani borokno especially mandai nagar pulni borokno koinai jate amo hai violence rokni bagui uansukmung ta tongdi agami dino जों bijay misil khlainai khlaimani nugo जों sudu tongthoklainai mwsalainai chalainai pheba jagao jate जों kebni nok thanginai जों violence wngya twikhai जों abo ang bises khlainai sini buma bodolokno koinai jotono amo hai jate elakao thanginai যেকোনো borok যদি দেরনাই tongkha abono ma kasulainai hinsi tamoni bai khe amo bai sini thansa kuno dino wngya जों hamjakma bagna nangnai hamjakmani bisingtwi जों thanjaknai Raja kami wo kakha thamchani boyar shikha Phaidi ta khuksong phaidi bu khuksong raja no lam song nani Phaidi ta khuksong phaidi bu khuksong raja no lam song nani Raja kami wo kakha thamchani boyar shikha Raja kami wo kakha thamchani boyar shikha Phaidi ta khuksong phaidi bu khuksong raja no lam song nani Phaidi ta khuksong phaidi bu khuksong raja no lam song nani Raja kami wo kakha Khwaini simi biplop ni kokthum chini khorang